Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada selebrasi Jerry Drinking by Mr.W and Adventure of Mr.W Performance by Mr.W. Dan jangan lupa klik subscribe to my channel. Insya Allah akan segera aku subscribe balik and check it out. Kamera rolling in action ini. Gue buat konten ini. Makanannya si Castrel malam ini adalah bebek Manila, anak bebek Manila. Tapi belum dimakan karena si Castrel ini masih malu-malu tapi mau gitu kan, belum ada respon dia. Ini adalah bebek Manila dengan Castrel yang di atas ini, burung predator alias burung elang kate alap-alap gitu. Si Moisa JTW datang lagi cari tebak pesona. Waduh, gue pikir lo di luar, ternyata lo ada di dalam sini gitu. Si Moisa JTW ini si bro and bray. Okay, see you the next video. Bye Mr. and bye bye.